Is mis Fearghas Mac Lochlainn agus Scoil Sailearna anseo. In Indráin gon in Agallaimh agus tá muid cleachta lóbaní agus Agallaimh Beirte leis na gasúil anseo. Cheart chum héine bheas an nórs. Idir wagur is cháíre, nach mis bheith brachamsach mar uchtar an na tíre, nuair a bhreanam héin sa scahan, feic an bear an bhreachan fichte, tá bhád is mús a gcuig an amsa, nás sa hí nach chunnite. Was muid cleachta caiiciseach an mar sin, agus inis a bhainte seo tá na Agallaimh Beirte arróil ag na gasúil ó hostéile. Agus am dhéana seo tuairmas 8 mbliana an nuas. Agus duine go muitirí tréilech a conéile sinna thosa na riide as mé héin sa héin bhí go leor Agallaimh Beirte cum ag tréilech agus chum mé héin cúpla ceann agus úsáid mit bhí stór Agallaimh Beirte ain. Is ionintach an áisí an drámaíocht na héin na réige chu an cín agus bhreac mit páirt chuile bhríon freisin. Tá tú strompia leis a leisce is a chís nach mór seo. Tá tú breanú ar a gluife, idir gála go swiú. Is tá misisiú marí gobe achas cum a láthair nó. Musha, tá tú tucaí stór mar chrí, sa sísan is sin aici leo, go ligge tú de cí. Is ionintach rud ag bhfuil an teirtas an na deis a thuirtchub a bhfuil agus páirt a glacadh. A ní mór an deis níad a bhín sacab Agallaimh Beirte a gáirid na lóbaní. So chur an teirtas an deis na fáil. Fiú marach an chomórtas an. Tugann sé ard an ghób leis na Agallaimh Beirte agus na lóbaní seo a chur láir. Nuair a bhreanam héin sa scahan, feic an bear an bhreachan fichte, tá bhád is Tá dhéana seo le tuairmas 8 mbliana nuas me dúirt me imblion tá gágan íag as a scoil glacadh páirte agus be sé sin ar siúl thus a leite ceann in nunaáil agus be sé be muid ar an ádan an géadlag na saona. Ag na daoine, is siad daon is cinenne, ní hen lerágur bí níomh chinóid, a bhís catisteach ag ben na tinne. Bach mis go bródul agus bín na ré tá me bródul tá go leor aibrisin take be go buinte agus an Harbh sásta rá agus má hag me bhhail le aon dúis bhil sin cinál icing ar gá mar deir ach an príomh na óla tá nuad le fála más tá go leor gaige ar fála más agus an drámaíocht tuainte misneach agus muíonhóp sé intach.